Size? Size mega. Mega. Helo Nina. Helo pawb. Neud rhywbeth. Dyma fideo gemau Hezin i chwarae Super Smash Stop, no, Smash stop. Bros. Stop. Okay, ni just neud special smash. Pwy sy'n caffel pethau? Neb. Dwi'n meddwl controllers hyn yn broke neu rhywbeth. Ydy hwnna controller fi? Okay, dim clico enw beth y pawb. Okay, ni'n mynd i neud special smash gyda Mega. No. Just yn check off. Size mega. Oh no, rhywun wedi weir slow. Mae'n y controller Okay, stop, dim clico enw beth, okay? I'm playing one. Slow. I'm playing one. Diolch, na. I'm playing one. Rochan, Beth? dwi'n chwarae O na, fy'n yn gyflym. So dwi'n gallu. Na, slow. Oh my god, hyn yn nightmare. Okay, pawb, Peidiwch ar caffel enw fi. hyn. Ie, dyna fo. Okay, ni just mynd i chwarae am smash. Tree Spirit. stock. Spit. Hey, dwi'n confused gyda controllers un. Di normally yn chwarae gyda dau. Ie, same. Dwi'n meddwl mae X yn mynd... Mi. Pokemon. No, be di Okay, Pokemon? dwi'n meddwl ni na. Okay, ni na. Dwi'n meddwl byd ydi Pokemon. Probably just fel Pokemon. Fel, mae wedi gael Yr unig certain item yn fel modes. Pokeballs. Yeah, probably, yna. Bachan ti angen cael... Hwn yn fi. Dwi'n Dwi'n player one. Yeah, pawb clico double Dwi'n button sy'n mynd mewn. Dwi'n player Dydyn ni chwarae main Ydy unrhyw un melee. yn gallu ad fi te? No, we can double click o hyn. Mae ti... No. Yeah, no, just click o character. Wyt ti'n cofio pwy fi... Wyt ti'n cofio pwy fi'n dweud i eisiau bod heddiw? Pokemon Trainer? Edrych ar player tree. Oh, Pokemon Trainer. Mae Pokemon Trainer yn gael loads o pobl. Mae'n Squirtle fel so a... Na i edrych ar Pokemon. Charizard. Charizard. Squirtle. How Oh, many- Charizard. How many Charizard max? Ti'n gallu swap o mewn i battle? Oh, dwi ddim yn gwybod. Bod yn Wolf, mae Wolf yn cool, edrych. Lucario. Dwi ddim yn hoffi. Mae gen i Bloom Charizard. Didi, oh. Ready, Oh. fight. Crom yn da. Yeah, pretty cool. Yn off i cwm. Eddie. Fi just mynd i dweud dwi byth Ble wedi... mae can ei o? Dwi byth wedi chwarae Shotgun. Oh, Mae pawb just i cwympo! Oh, mae hyn yn nwy fa. Mae pawb just i cwympo! Pwy sydd wedi dewis hyn? Brochan. Na, roedd pawb yn meddwl gyda No, fi'n meddwl o fi'n random. Oh! Na. Okay. Ble di fi? Dwi ddim yn gallu gweld ble fi am. Pawb dweud pwy nhw yn, so dwi'n player 2. Dwi'n play Pedro. Dwi'n player Oh, fi'n Oh! Ivysaur. Fi'n Ivysaur. O, dwi'n llafu assist trophy. Hello, Brochan. Oh. Ti ddim yn mynd i dod nôl lan. Oh, seriously. Pwy sy'n play tree? Fi! Mae Josh yn Paid spam. â dod i fi, neu Oh, Ni jyst wedi bwyta tomato o Kirby. Oh my Dwi'n god. offended. Dwi'n mas. Peidio Ond spam o un o'r fi. ti wedi Pwy sy'n spam o fi? Fi? Pokemon! Yeah, Double Pokemon! No! Fi gan ddyn ni summon o 2 Pokemon. Mae rhywun yn crit o fi nawr. Oh, wow. Fi gan... Mae Brochan yn hacio. Hacio boy. Fi'n hacio. Mae ddim yn deg. 100% Fi ddim yn hacio. gwybod gwybod beth sy'n digwydd, ond fi jyst yn cwympo pob tro. Na! O na! Ti'n probably mynd i ennill. Achos dwi'n awesome hack skills. Oh, wow. Oh! Dwi'n rhoi fi'n edrych ar Squirtle. Oh, Yeah. yeah. Dwi jyst yn edrych ar pobl ar. Yeah, mae hyn yn just chaos. Ni'n angen... Ni angen map work. Yeah, hyn yn tiny. Well, Wel, ni'n giant. Yeah, ni yn giant. O na, o. Fi'n crit. dwi'n Squirtle. Hello! Squirtle. Mae hwn yn assist trophy fi. No. Dwi'n meddwl dwi wedi choose Sword! Mae'n windmill. Mae hwnna'n really embarrassing. Bonsai Bill. Just i redeg off a cliff. Oh, Dino. Dino! Ti'n gwybod pwy sy'n nôl nawr? Ivysaur! Dinosaur. Ydy yn assist trophy yn neud yna, fel dwi'n? Ivysaur, no! Mae'n hwn yn assist trophy O fi. ie, dwi ddim yn gwybod gyd yn nhw. Dwi ddim yn Pam chwarae di gyda Final items. Smash Bros ddim yn dod? Achos mae'n wedi cael ei trwy ban probably. Pam? Charizard. Pam di heb yn gafel nhw arno? O, dwi'n edrych ar chlom. Chlom? Sut ti'n dweud e? Achos mae'n cael sword fel fi. Mae'n edrych just fel fi. Dwi'n probably mynd i colli achos dwi'n edrych ar chlom.
ble fi ddim yn ffein attention. Ie. Wel, neu- Probably gallu gweld chi hefyd. O, elo. Wyt ti'n gallu gweld fi? Wel, O, ie. na! Pawb yn gallu gweld ti. No. Dwi byth yn ennill, dyna'r problem. Dwi byth yn chwarae hyn. Come on, come on. Come on. No, no. So, click on X, X, X. X. God. Pam ti'n chwarae gyda nhw? No, chwarae gyda hyn. Ddim fel hwnna. Hynna. Hynna. X. No, hynna. Right. Hwnna. Dyna pam mae fy'n sy'n lan. Okay, dim mwy o hyn. Na, dim mwy. Mae hwnna'n chaos. Big Mac. Ne. Wyt ni'n just neud normal smash? Yeah, hwnna Ydyn ni'n beth gallu ni'n gwneud smash gyda just final Just smash rhoi balls? popeth o. Yeah. Except Final Smash Bros. Different skill. Well, Tony. Dwi'n Tony mynd i bod yn y broken. person gyda most overpowered final smash. Free stuff. Free stuff. Infinite Eto. amser. Dim na'n neud Ydyn ni'n gael... hyn. Brachan... Pam ni Big ddim... Mac. Pam Battlefield. ni ddim yn gwneud Pokemon Stadium? Hwn chaos. And Pokemon That's Stadium, ridiculous. I'm pretty good on them. Dwi'n play that. No, dwi'n mynd i chwae Try Charlie Boy. eto. Oh, dwi'n mynd i chwae neb. Henib. Dwi'n mynd i chwae neb. Oh. Mae ffyn mynd i disappear eto. I just bod yn Sonic. Dechafo. Dwi'n mynd i bod yn Ond mae ddim yn dangos y lliwiau, dyna ni. Brachan, ni angen rhoi items arno. O na, Dwi ddim hyn yn wedi... no, create Na, rule ni set. Rhywun. Time limit? Na, Infinite? dim Na, dim infinite. Yeah, so stock, ni'n neud 3 stock. munud. Edrych stock. 3 stock. Oh. Na, Well, un so pam stock. ti'n marw un E. waith? Three. Un stock yn terrible. Fan smash me down. Spirit off. CPU. Ni'n mynd i neud nawr. Ond ni ddim yn mynd i neud e. Say... Items. Items ni'n mynd i gael. Set none. Sit down. So, Master final Ball. smash. Gwneud Master Ball, I mean. No. Na, Master Ball yn OP. Dim ond Os Final mae Smash. dim ond Master Ball sy'n neud lan, mae'n OP. Dim ond actually. final smash. Yeah, ond when fi I yn know. fel Final smash is craziness. super fun. Rwy'n craziness o'n Low. Really low. Oof, no! Oh! Just... Stop your messing gyda controls. No, Master No, Ball! stop. No, stop. Master Ball yn OP. Os ni'n gael dim ond just Master Balls, mae'n just really gormod. Ydyn ni'n gallu Dim advance. safio fe na. Un stock. Ie. Pimp were. Cofio hyn. No. Come on, just say change this. Come on. Oh. Come on, just say... Beth ydi enw'r rule set yna? Dyna beth ti'n gwneud pam ti'n... No! Just Come no. on. Brachan, just gadael e, just gadael e. Battlefield a big Pwy Battlefield. sy'n ffidlo Neu gyda big fe? Battlefield. Dwi ddim yn deall. Pwy sy'n ffidlo Nawr gyda ti'n fe? gallu Team. deal. Ni Ruben. Mae ddim yn fi. Yeah, mae Plan y Plant, dwi'n siŵr bod Plan y Plant yn main fi fel y main character. Nes. Ond mae Lincoln. Pam, beth ydi... Oh, beth... Pam ydi hyn ar y cyfiad? Ti'n gwybod beth bydd yn Nintendo fe? cool os ydych nhw'n creu fel Sonic Win neu Sonic Melon, oherwydd bydd yn super Joga, neu Oga, Goesem, Chili, 7777, Fram. Ai! Brachan, edrych ar Dwi'n enw hoffi fi. Binding of Brachan, Isaac. edrych ar enw fi. Jeffrey. Fi wedi gael yr un fi Fury. Isaac o Binding of Isaac. Fi wedi edrych ar enw efo fyna, o'r un Fury. Dwi'n cael Binding of Isaac. Mae Fury jyst yn dod mas o'r... Nes. Nes yn bad. Dwi'n hoffi Nes, achos mae'n real complicated a pethau. Wait, mae regla fi yn... Oh, Egan. Wel, Spaghetti bye! Hello, pam ti'n mewn? Will, Pam. Stopio yn Will, eich Pam. please. Sonic yn OP. Achos mae'n... Wel, Picked an OP. Fel final smash. Remember mae'n un stock, so os ni'n mawn ni ddim yn dod nôl. No. Na, dim PT Oh, no! Piranha. Na, Oh. nid PT Piranha. Fi ddim yn... No, fi'n okay! Brachan, Oh, Brachan. yeet. Dwi heb What's wedi the cymryd business? damage. Hello, Cohen, pam wyt ti'n dansio? Pam mae ti'n arno un peth, un stock? Achos mae'n gweld pwy sy'n gwaith. No, No, mae ddim. so fi fod yn salty, ni jyst yn chwarae game. Ond mae dal. Oh. Dim stock yn No, byd. stopio fe! Oh, yes! No! No, mae hwnna'n rhoi life eto. No. Jeffrey. No. Yes! No, mae'n cael un mwy life! Oh, Dwi'n cael double stock. Fi'n mas. Spiky ball. Oh, Pam wyt ti'n trio Come spike y on. ball o fi?
Na fi di gweld y gael y peth, a fi eisiau stopio fe. Pam di'n capture taken? Knock fe man, when ti'n gallu neud... Gweld y knock fe man. Wait, Avi. Oh, here we are. Yes, come on, no. Mae jump button fi yn todo am y weswm. Rhywun dweud y free point. Dwi'n angen change y Mae controls. rhywun yn cymryd screenshot, so fi'n dweud what to say. Yes, we can. Is Yes! Dwi di neud it, we can West in What peace. did you know? No. Wait, Jerry! Oh no! Jeffrey! No. Dwi wedi marw. Lucas. Pwy sy'n cymryd y... We can team camera capture. Sef sy'n cymryd No, screenshot? dim click o button am Ie, yna. fi ddim. Okay. Mae tri o'r heroes gorau yn y byd yn marw I Chomp Plant o Mario. Oh yeah. Ond ni'n gallu gwneud mwy na un stoc. Wel, han fan. So, beth yw'r amser? So, gangen fynd â pedwar. Oh, Yn well. pedwar. Pedwar. O, brachan Serious? sialp. Pawb bod yn random. Oh, naked show. Oh, mae'n tŵn Na, cael bod yn random. Pawb bod yn random. Na. Yeah, pawb bod yn Y random. peth yw, dwi ddim yn gwybod sut I ymladd gyda rhaid. Oh, mae random yn really cool. Mae Dwi random ddim yn yn gwybod OP. sut I ymladd gyda pob un o'r rhain. Dwi jyst mynd I... No, random, come on, random. Just gwneud random. Dwi ddim yn Mae'n gallu dewis gael ei random. un, just bod yn Oh, random. fine. Mae pawb Bam. arall. Quick, before we game Mae'n about. Pwy ydyn ni? Ydyn ni? Dwi'n player. Dwi'n... No, dwi'n dwi'n brachan No! dwi'n king Oh, K. dwi'n ice climber. Dwi'n casau. Dwi'n casau hi. Brachan, dwi'n flippin' king K rule. See, mae hyn yn big y battlefield, sydd yn way Brachan, way. Brachan, Wyt ti'n gweld e? Brachan, Mae'n dwi'n king really K. big. Dwi'n king K. King K ruler. Yeah. Sut dwi'n neud y smash thing fi? Dwi ddim yn... Oh, Stop. sorry. Rounds though. Pwy sy'n ice climbers? Fi. Dwi ddim yn hyd yn oed yn gallu symud. Dwi'n basically cael dau player. Thanks am y free stock. Oh my god, ti'n idiot. Dwi'n mynd I neud air gael combat. dau player. Mae'n so cool. Shaf, Jeffrey. Na. Dwi'n gael y crown ti. Pam ydi? Sometimes mae'n emote, sometimes mae'n attack. O, dwi ddim yn gallu gael e. Dyna ni. Oh yeah. Mae hi'n gallu neud Brachan, double dim jump. Mae'n so grand big. cross I ni heddiw. Dim grand cross, please. Sut ydw i'n neud fan smash? No. Ydy yn fel yn homo? Yeah, mae'n yr un button. No. Normal. Just... Yes! Wait, what? Dwi wedi Vegan. neidio. O, pwy dwi'n marw. Pwy wyna? Woo! O, Na. Peekaboo. Shababu. We can edit Na! hwnna. Like, Yes! Dwi'n wedi Extra cael free stock. stock. Oh wait, Dwi'n wedi gadael cael free stock. Yes, we stop. Dwi'n mynd crazy. Dwi'n casau character hyn fo. Be, ti ddim yn hoffi Simon? Dwi ddim Yes. yn hoffi sut mae'n edrych. Dwi'n mae'n edrych yn pretty cool, ond dwi just ddim yn hoffi e. Pwy sy'n targeto fi? Fury. Fury fi. Mae'n... Dwi'n gael ti mas o'r map. Pam di Brachan, hwnna? pam wyt ti'n Hwnna'n mynd am fi? sillafu Fury. Pam? No, stop it. Na! Yes. Na! Oh, Pam un o'r ice climbers yn mynd off yr un arall We can yn do the edit. marw Ti'n hefyd. cael un stop. No. O, beth yw'r amser? Oh, seriously, Regan. Beth yw'r amser? Dwi'n neud i offi cutscene yma. Am ryw reswm, dwi ddim yn Donkey Kong, ond dwi'n mewn yn base Donkey Kong. Even though dwi'n ddim... No! Yes! Oh my god! Just jo gael fe ban. Mae X yn emote ac attack. Wait, shit. Gael e, no! Na, wrong button. Yeet! Pa'r a gadle gael e. Yeet! Oh. Fi'n siŵr gael fe ban, so fi'n gwybod o fi'n mynd I marw mewn 2 again. We can yeet. Come on, yeet. Yeet over the stage. Leven off with you. Kinky rule and town. No, pa'r a gadle gael tu. Even having kinky rule. Wait, we've lots of people on this in a game, so... No. Gael e gael them. Yes! No! Yes! Oh! Os mae'n dal yn survival hyn. Come on. Hello there. No.
O, eto, please. Gael Dwi'n yn y comments pam ydi X yn tap Gael ac tŵn. Dwi'n ddim gwybod sut i'n newid y controls. Dwi'n anghofio yma. Os yw ti'n fi, we can gallu neud y double. O, broch. Eto! Na! Dwi'n i gael ti. Ti'n mynd i marw. Dyma ni. Na, dwi'n gael dau stoc a edrych dwi'n... Ti di ennill. Dwi'n 0. Na. Dwi'n 0. Gael Yes! Yes! Grab! Oh my god, clown! Grab! Dwi'n grab o ti, boof! Na. Dim diolch. Oh my god, Mae'n tod eto! Foto. What? Oh, sydd yn pwynt 20. There's no point your galver. Just. Oh, Oh my god. Crown. Yes! Please, sydd yn... Hyn yn mynd i Bachan, fynd. mae hyn yn bad idea. Mae hyn yn mynd i fynd- Smash flag. O, ti di stop fi mewn y ground. Mae hyn yn mynd i fynd ar O, yn Pete. biff. O, fi literally just wedi stop ti awr. Aw, fi gan hwnna'n ddim yn neis. O bydd Fi gan, gael y flag yna. bydd death battle yn Come nhw. on, gael y flag. Na, stop. Ti'n gallu mynd i gael e? Yes! No. We can just mynd. We can come. Definitely smash movie. Yeet. Ah, stop. Na, bully we fi. can. O, mae hyn yn Super Like a Smash bully. Bros. Yeah, mae'n Smash Bros. Fi ddim gwybod sut i'n neud Smash Attack fi. Ie. Oh. Yes! Oh no! Na. Juju. Na. Oh, mae'n Smash fi. Dim y tro yma. Ti wedi gwneud y tro gyntaf a ail. Neud y tro yma. Aw. Bydd bob amser yn cwimpro nhw hefyd. Oh, mae'n Ifan. Wel, na, mae'n ddim, achos dwi'n gael 2 life. Na. Dim dyna fi. Na. Yes! Ydy e byth yn fynd off o'r peth? Hello. Oh, no. Yeet. Yeet. Stop i hit o fi. Oh, yeet. O, ti wedi gael y final smash ti hefyd. Stop i hit o fi. Bam. How many ice climber symbol? How many ice climber symbol an eggplant? Like Yeah. ice climbers, Yeah, dwi'n eggplant. Dwi'n gweld y gwahaniaeth. Okay, ni Ni wedi neud i fewn dyna, ond ni meddwl dwi'n mynd i stopio nawr. Ie. Hwyl. Okay, hwyl. Gweld ti fideo nesaf. Beth yn ni fideo nesaf? Uh, Unrhyw beth. mm. Hwyl.